Dutiya pavāraṇa sikkhāpadaṃ. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena dve bhikkhū kosalesu janapadesu sāvatthiṃ addhānamaggapaṭipannā honti. Eko bhikkhu anācāraṃ ācarati. Dutiyo bhikkhu taṃ bhikkhuṃ etadavoca: Mā āvuso evarūpaṃ akāsi, netaṃ kappatīti. So tasmiṃ upanandi. Atha kho te bhikkhū sāvatthiṃ agamaṃsu. Tena kho pana samayena sāvatthiyaṃ aññatarassa puggassa saṅghabattaṃ hoti. Dutiyo bhikkhu buttāvi pavārito hoti. Upanaddo bhikkhu ñātikulaṃ gantvā piṇḍapātaṃ ādāya yena so bhikkhu tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā taṃ bhikkhuṃ etadavoca: Bhuñjāhi āvusoti. Alaṃ āvuso paripuṇṇomhīti. Sundaro āvuso piṇḍapāto bhuñjāhīti. Atha kho so bhikkhu tena bhikkhunā nippīliyamāno taṃ piṇḍapātaṃ bhuñjī. Upanaddo bhikkhu taṃ bhikkhuṃ etadavoca: Tvaṃ hi nāma āvuso maṃ vattabbaṃ maññasi, yaṃ tvaṃ buttāvi pavārito anatirittaṃ bhojanaṃ bhuñjasīti. Nanu āvuso ācikkhitabbante, nanu āvuso pucchitabbanti. Atha kho so bhikkhu bhikkhūnaṃ etamatthaṃ ārocesi: Ye te bhikkhū appicchā peyyālaṃ, te ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma bhikkhu bhikkhuṃ buttāviṃ pavāritaṃ anatirittena bhojanena abhihaṭṭhuṃ pavārissatīti? Peyyālaṃ. Saccaṃ kira tvaṃ bhikkhu bhikkhuṃ buttāviṃ pavāritaṃ anatirittena bhojanena abhihaṭṭhuṃ pavāresīti? Saccaṃ bhagavā, vigarahi buddho bhagavā. Peyyālaṃ. Kathaṃ hi nāma tvaṃ moghapurisa bhikkhuṃ buttāviṃ pavāritaṃ anatirittena bhojanena abhihaṭṭhuṃ pavārissasi? Netaṃ moghapurisa appasannānaṃ vā pasādāya. Peyyālaṃ. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha: Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ buttāviṃ pavāritaṃ anatirittena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, handa bhikkhu khāda vā bhuñja vāti jānaṃ āsādanāpekkho buttasmiṃ pācittiyanti. Yo panāti yo yādiso peyyālaṃ bhikkhūti, peyyālaṃ. Ayaṃ imasmiṃ atthe adhippeto bhikkhūti, bhikkhunti aññaṃ bhikkhuṃ. Buttāvi nāma pañcannaṃ bhojanānaṃ aññataraṃ bhojanaṃ antamaso kusaggenapi buttaṃ hoti. Pavārito nāma āsanaṃ paññāyati, bhojanaṃ paññāyati, hatthapāseṭṭhito abhiharati, paṭikkhepo paññāyati. Anatirittaṃ nāma akappiyakataṃ hoti, apaṭiggahitakaṭaṃ hoti, anuccāritakataṃ hoti, ahatthapāsekataṃ hoti, abuttāvinā kataṃ hoti. Buttāvinā pavāritena āsanāvuṭṭhitena kataṃ hoti. Alametaṃ sabbanti avuttaṃ hoti, na gilānātirittaṃ hoti, etaṃ anatirittaṃ nāma. Khādanīyaṃ nāma pañca bhojanāni yāmakālikaṃ sattāhakālikaṃ yāvajīvikaṃ ṭhapetvā avasesaṃ khādanīyaṃ nāma. Bhojanīyaṃ nāma pañca bhojanāni odano kummāso sattu maccho maṃsaṃ abhihaṭṭhuṃ pavāreyyāti. Yāvatakaṃ icchasi tāvatakaṃ gaṇhāhīti. Jānāti nāma sāmaṃ vā jānāti, aññe vā tassa ārocenti, so vā āroceti, āsādanapekkho hoti. Iminā imaṃ codessāmi, sāressāmi, paṭicodessāmi, paṭisāressāmi, maṅku karissāmīti āharati āpattidukkaṭassa. Tassa vacanena khādissāmi, bhuñjissāmīti paṭiggaṇhāti āpattidukkaṭassa. Ajjohāre, ajjohāre āpattidukkaṭassa. Bhojanapariyosāne āpattipācittiyassa. Pavārite pavāritasaññe anatirittena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhihaṭṭhuṃ pavāreti āpattipācittiyassa. Pavārite vematiko anatirittena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhihaṭṭhuṃ pavāreti āpattidukkaṭassa. Pavārite appavāritasaññe anatirittena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhihaṭṭhuṃ pavāreti anāpatti. Yāmakālikaṃ sattāhakālikaṃ yāvajīvikaṃ āhāratthāya abhiharati āpattidukkaṭassa. Tassa vacanena khādissāmi, bhuñjissāmīti paṭiggaṇhāti āpattidukkaṭassa. Ajjohāre, ajjohāre āpattidukkaṭassa. Appavārite pavāritasaññe āpattidukkaṭassa. Appavārite vematiko āpattidukkaṭassa. Appavārite appavāritasaññe anāpatti. Anāpatti atirittaṃ kārāpetvā deti. Atirittaṃ kārāpetvā bhuñjāhīti deti. Aññasatthāya haranto gacchāhīti deti. Gilānassa sesakaṃ deti. Yāmakālikaṃ sattāhakālikaṃ yāvajīvikaṃ satipaccaye paribhuñjāhīti deti. Ummattakassa ādikammikassāti. Dutiyapavāraṇasikkhāpadaṃ chaṭṭhaṃ.